Ilitum alam pen ke mummy papa pu kali, popai pusi hang nangji. Ilitum along popai pu kehang aphai kom pekanlo. Kardom don nali kadokave neli YouTube channel along video nangkelangdunver arat aphan aphrangsi nanglitum aphan kardom pajir-iklo. Pini a-video kosonji ma ke nanglitum thumbnail lapen title along kelang pen ta chini tahai po. Lasi nanglitum labangso video kecheng pen kejut an lang-ik thuitha. Ilitum Karbi atum bang akhei alam kaningjedun dopiklo. Bang akhei alam ningje rong ajok ilitum alam ke virbomlo. Non ke popai aphan tame mummy papa pu kehang atum si ke-onglo. Popai pu kehang atum kom pekanlo. Ilitum alam pen ke mummy papa pu kali, popai pusi hang nangji. Mummy papa pu ke kaprek akhei alamlo. Laheihui along ke parents atum ta kechokche thepiklo. Athe ha bihek pensi mummy papa pu thanlap titi. Laso ajoksi mummy papa pu hang rong titilo. Po pu kehang abang avedetlo. Karbi Anglong along ta kethek kere atum dopiklo. Sita lahai alam kematha ponpedet ajok Karbi alam ke virbomlo. Lahai atum amatsi Karbi Anglong along bang akhei alam pachethanglo. Ilitum bang akhei alam ningje nangne pu kali. Ningje ke ningje nangji. Sita arnivang amat ke bang akhei alam ningjedun nangne. Apor ahutsi ningje chot nangji. Lapen Karbi akhei along kave ason ansi bang akhei alam pen pupon chot nangji. Ilitum akhei along kedo ason an ke emethang alam pensi chipu nangji. Bonta non ke ilitum akhei along kedo ason an ta bang akhei alam pensi pupon lap titi. Ilitum alam ke methangsi chepavir arlo. Lasi kadokave ta non ephrang pen ke mummy papa pu thanlot pedet si akeme po. Ili Karbi atum ke popai pusi kehang nangji apotsi popai pusi thanpon nangpo. Lalote ilitum popai pu kehang aphai nang-ongpo. Non ke ilitum along popai pu kehang aphai kom pekanlo. Ilitum jongsi ipi alam chinghon pulote lahai alam kemathadam nangji ke akenangsotlo. Lasi pini pen ke kadokave ta osomar atum aphan mummy papa pu than thera popai pu thanpon esi akemeji. Lasi pini pen ke osomar atum aphan thanpon pame pamera Karbi Anglong along popai pu kehang le pachethangpon lonang. Lapen kadokave aphan ta choro parpiklo. Nanglitum labangso video kecheng pen kejut an nangkelangdun apot. Tangte pini a-video abang ke labangsi kangtonlo. Mo next video along le puthot chetong-om thulonang. Dome thangme kadokave ta.